Allahu, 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 Allah, Allah. Kamu jugo yang jadi bos-bos, hati-hati kalu ngomong. Kalu memang anak buah kito salah, kito ingetkan dio salah. Namonyo yo orang dak mungkin lagi ngantuk, mungkin lagi ado salahnyo. Ingat, keberhasilan satu perusahaan, keberhasilan satu toko bukan karena bos, tapi karena anak buah. Ingatkan itu. Apakah kita sanggup ngembek barang di gudang, ngembek barang di laut, ngembek barang di darat? Yang ngunjali barang, ngembek sepatu sikok, sendal sepasang. Siapa anak buah? Kita lebih besar untung dari mereka. Maka itu hati-hati, apo, memperkerjakan pegawai itu. Ingat, keberhasilan kita lebih dari perjuangan kita. Ya, kesian mereka yang muka toko, mereka yang nutup, mereka yang masarkan dan lain sebagainya. Apa kata Nabi, kalau ada pembantu jangan kamu lainkan, kalau pacak makan bareng dengan kita di meja. Disamokan menunyo walaupun idak semeja. Jangan kita anggap macam mak pelayan apa pembantu tu. Karena ngapo? Kepentingan rumah tangga kita banyaklah mereka yang memenuhi. Nyuci baju, nyerika, segala macam. Maka tu nak benar-benar dengan pembantu. Nabi ngelarang melain-lainkan pembantu tu. Makan lemak kita, makan lemak dia. Senang kita, senang dia. Karena pembantu adalah bagian dari hidup rumah tangga kita. Ye, bahkan pembantu kadang lebih dari istri kita. Istri cuman pacak ngewangi tedok, tapi ngurus yang masak, belanja segala macam, nyaga rumah, mersihke rumah siapa? Macam itu. Hati-hati. Kita kadang ngenjuk pembantu nak ngelebihkan 10 ribu, 50 ribu pecak berat. Tapi giliran kita ngambu-ngambukan duit di pasar, tahan. Itu nak harus dipikirkan. Mungkin dia kecil bagi kita 10 ribu, bagi mereka besar. Allahu.